No quiere le queda tuta de mío, de Mampalik. ¿De quién le tuta ahora? ¿De quién le tuta ahora? ¡Ay! Salazar, el partner de Beng. Pregunta ko kung mga diferente barangay captain. So, querido compueblanos, that's very personal, no? Aquel retrato is not really for public consumption, kaya post yokel cuando bisita kami na Lady of Guadalupe, pero mahilig sila ruba mga letrato para asebaho. Hindi justo para na un persona trata ka natin del perro. Tuta means D-O-G, dog. Nobody should treat people like dogs. I may love dogs, but hindi iyo tuta ni kunding guno. Si Celso, na di si utok kay Ele Espanyol, tatrata lang ka natin todo del mga muchacha y muchacho. Por eso ta hablale, hindi daw no quiere yo habla tuta di su mamá ni tuta di suyo, tuta daw yo de mi marido. Querido compueblanos de Mercedes, bien feo ese palabra. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.